Чӑваш Енре тинӗссем, тусем, паллӑ архитектура объекчӗсем ҫук. Ҫакӑн пек лару-тӑрура туризма мӗнле аталантармалла? Кун пирки суту-илӳпе промышленноҫ палатинче калаҫрӗҫ. Тӗлпулӑва культура министерствин специалисчӗсем, Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем тата туризм енӗпе ӗҫлекенсем пуҫтарӑнчӗҫ. Пирӗн республика илемӗпе туристсем кӑсӑкланчӑр тесессӗн нумай ӗҫлемелле. Анчах ку Чӑваш Енре курмалли нимӗн те ҫук тенине пӗлтермест. Ӑшӑ тинӗссемпе тата пирамидӑсемпе хӑнасене илӗртейместпӗр пулин те ҫут ҫанталӑк илемӗпе савӑнтарма пултаратпӑр. Европӑри чи пысӑк юхан шыв, пуян хирсем, чӑваш йӑли-йӗркипе пуян та вашават халӑх. Акӑ пирӗн пурлӑх. Ял тата агротуризма аталантарма пӗтӗм майсем пур. Чӑваш Республики пирки ҫынсем мӗн пӗлеҫҫӗ-ха? Чи малтанах паллӑ ҫынсене асӑнаҫҫӗ. Куславккана, тӗслӗхрен, Лобачевский паллӑ ӑсчах ячӗпе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Шупашкарта Чапаев пурнӑҫӗпе паллаштаракан вырӑнсем чылай. Туристсене анлӑ Атӑл та илӗртет. Ҫавра сӗтелте пуҫтарӑннисен шучӗпе ялсенче хӑна ҫурчӗсем тумалла. Агротуризм тени хӑнасене ҫӗрулми йӑранӗсене кӑтартмалла тенине пӗлтермест. Туристсене хӑтлӑ условисемпе тивӗҫтермелле. Ял туризмӗ Раҫҫейре вӑй илсе кӑна пырать-ха. Вӑл экологи лару-тӑрӑвӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Сӑмахран, Шупашкар районӗнчи уйрӑм инвесторсен укҫи-тенкипе кану бази ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Унашкал проектсем Тӑвай, Йӗпреҫ районӗсенче те пур. Республика та паян туристсене йышӑнма хатӗр. Анчах малалла ӑнтӑлмалла, ҫӗнӗ маршрутсем уҫмалла, инфратытӑма лайӑхлатмалла, акӑлчан чӗлхиллӗ сайтсем йӗркелемелле. Ҫутҫанталӑк илемӗпе киленсе ӑҫта канма май пулнине республикӑра пурӑнакансем ҫеҫ мар, ытти халӑхсем те пӗлччӗр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Александр Петров.